Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy walok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amwenda ka. May kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
nga inarami ti Apo. Umay kayo, taagrasag tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Adda tayon iti may ka-20 ket siyam a Domingo ti ordinaryo a panawen. Nagtultuloy nga ti Apo, tartarabayan na tayo iti dalyasat ti panagbiag tayo. Ti daytoy nga Domingo, ditoy arkidiocesis tayo, ken iti amin a diocesis ti intero nga pagilian tayo, ken intero nga sangalubungan, mangrugi ti panagsagana iti sinodo dagiti obispo into no 2023. Kapatang da tayo, ken awisen da tayo nga agpapatang, ken agkararag, may panggap iti tema daytoy nga sinodo, panagtitimpuyog nga agdalyasat. Panagtitimpuyog nga agdalyasat, nga isu ti tema dagiti sao ti Dios manipod pelang idi may ka-20 ket 4 a Domingo ti ordinaryo nga panawen. Ket iti daytoy nga panagdalyasat tayo kas simbaan, adu dagiti sangwen tayo nga panubok iti panagbiag tayo, kanayon tayo nga kasapulan ti grasya ken panangtarabay ti Apo. Tunggal Domingo agtitipon tayo, kasinarak tayo, denggen tayo dagiti isuro na kada tayo, nang runa dagiti maipanggep iti pakaseknan ti panagbiag tayo. Ti nakalabos nga lawas nga sinango tayo ti panubok ti dakkel nga bagyo nga naglabas ditoy ili tayo ken iti pagilian tayo. Adu dagiti nagpasaran nga nagbaliman nga suot, agdawat tayo ti kired ken tibker ti Apo tapno daytoy nga paset iti pannubo kas maysa nga iglesia ti Apo, maparmek dagiti pakaupayan ken pagkapsutan. Agdawat tayo ti kaasi ti Apo, iti agtultuloy nga panubok suot ti COVID-19, sakit, ken saluna, ti panakapatibker dagiti familia, ken dagiti agtutubo, ken idawdawatan tayo dagiti aming nga pimusay. Sagaran tayo ti bagbagi tayo tapno may kari tayo makiranod, kiragiti na santuan a misteryo. Si kanay baon tapno paimbagam dagiti puso agbabawi, Apo kasyan na kami. Si kanay may tapno yabam dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Si kasitutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi katalaan na kamamin nga iturong iti biag ngagnanayon. Gloria iti Dios ti kangatuan, ket ditoy daga kapya, kadagiti tattao anaimba ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrukbabandag, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios ti kangatuan, Apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman naka balin amin, ket sika Apo mia Hesu Kristo, bugbugton nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios, ket anak ti Ama. Gloria iti Dios ti kangatuan, sika
amangika, kadagiti basbason ti lubong, kaasyan na kami, sika amangika, kadagiti basbason ti lubong, awate kadaytoy araraw mi, sika asitutugaw, iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Iyan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Managabalin ka tagnanayon na Diyos. Ipaay mo ka di tatong palen mi adi agresat ti pagayatam, kitagserbi kami ti amin na puso iti dayag mo. Dawatan mi daytoy gapo kan Jesucristo anak mo katapo mi, iso ang magipagbiagkan, magipagarikan ka, kan iti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon awan tinggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Nagayatak ti panagsagaba na, ti ipapatay na may saadaton amang yeg iti panakapakawan ti basol. Iti kasta, makita nanto dagiti kapututan na, ket atidog to ti panagbiag na. Isunto ti maaramat iti panagbaligi ti panggep ko. Kalpasan ti panagtutuok na, agrag unto manen. Maamuan nanto asaan abambannog ti panagsagaba na. Isu tinalinteg nga adipen ko, awiten nanto ti dusa dagiti adu, ket pagbalinen nanto ida a mapagtalkan at tao. Ti sao ti Apo. O Apo, adda kuma kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamami ken ka. Nalinteg ti sao ti Apo, mapagtalkan dagiti amin nga aramid na. Ayaten na ti kinalinteg ken hustisya, napno ti daga ti di agbalbaliw nga ayat na. Salwadan na ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Wen, salwadan na dagiti agtalek, iti di agbalbaliw nga ayat na. Iti patay, isalakan na ida, iti tiyempo ti bisin, di na ipalubos a matay da. Isaad tayo iti Apo tinamnama tayo. Isu ti mang tulong ken mang salaknid kada tayo. Uwapo, adda kuma kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamami ken ka. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo. Sa limet-metan tayo nga rod, as iti tibker, ti pamati tayo. Taaddaan tayo, iti naindaklan, akangatuan apadi, alimmasat kadagiti langit, ken simrek itiyan ti Diyos. Ni Jesus nga anak ti Diyos. Ti kangatuan apadi tayo, saan amaysa, adi makipagrikna, iti kinakapoy tayo. No diket maysa anapadas iti amin akita ti sulisog
akas kadatayo. Ngem saan ang nagbasol. Umasideg tayo nga rod as itatalged iti trono ti Diyos. Apagtaudan ti parabor, tapno magunod tayo iti asi, ken masarakan tayo ti parabor at tumulong kada tayo iti tiyempo ti panakasapulan. Ti sao ti Apo. Pagsao ka, O Apo, pamakay, teti ag nanayon abiyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka dagiti sao amakay, teti ang nanayon abiyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Imasideg ken Jesus da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Maestro, adda kuma dawaten miken ka, kinunada. Anya ti kayatyo nga ipaay ko kada kayo, sinaludsod ni Jesus. Ipalubos mo kuma, nga inton agtugaw ka iti trunom, ijay nadayag a pagarian. Makikatugaw kam tuken ka, ti maysa iti makanawan mo, ken iti sabali iti makanigid mo, indawat da. Diyo ammo ti dawdawaten yo, imbaga ni Jesus. Kabaelan yu kadi, ti uminom iti kopa a paginumak. Kabaelan yu aya, ti mabunyagan, akas iti panakabunyag ko. Wen kabaelan mi insong batda. Kabaelan yu ti uminom iti kopa a paginumak, ken mabunyagan akas iti panakabunyag ko. Ngem awan ti karbengak amang pili, no siya sinon to ti agtugaw iti makanawan ko, wenno iti makanigid ko. Ti Dios ti mangted kadagitoy, kadagiti nakaysaganaan na. Kinuna ni Jesus kadakwada. Nakapungtot dagiti sangapulo nga adalan, kada Santiago ken Juan, apaman anang yagdadaytoy. Isut gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti sangapulo ket dua ket kinunana. Pagaamuyo dagiti may bilang nga agturay kadagiti hentil, adipenen dagiti iturayanda, ket dagiti pangulo da, adipenen damet dagitoy nga agturay. Ngem saan kumaakasta ti aramiden yo? Ti agtarigagay nga agpangulo, masapul nga agserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga isu ti kangrunaan, masapul nga isu ti adipen yo. Tauray ti anak ti tao, saan nga imay apaserbian. No di ket tapno agserbi, ken yawat na ti biag na, apang subbot kadagiti adu at tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Nangrugi manen kakabsat nga marikna tayo iti tiyempo ti eleksyon. Nya, ket saludsudan tayo ti bagbagi tayo. Anya kaditi sapsapulen tayo nga lideres. Anya kaditi standard ni Pilipino, ti panangpili na, kadagiti pangulo na.
kadagiti naglabas nga eleksyon. Anya nga tati basis tayo, ti panagpili tayo, kadagiti leaders tayo. No dadduma, ket kasla makapaawan ti namnama wenno ganas, numangeg mo kadagiti tattao nga bagada, isudalatan nga isun, awanin pagbalbaliwan. Ket no isudan tinabayag nga lideres, ka isudan alatan. Kano dadduma, mangeg mo dagiti tattao, no sinon to ate at dati ipapetpet na ka isunto. Kano duwada ti nagpapetpet, dito dakdakkel isunto ti ibutos ko. Nagbalinen nga sistema, paset ti sistema ti nangruna no tiyempo ti eleksyon, dagitoy nga wagas, dagiti papili nga lideres, fuera de los buenos. Kano dadduma, saan sa nga isuda ti problema, no diket di datayo nga tattao. Digi standard, wano jay kita, ti Pangulo nga kayat tayo, nga mangidaulo kada tayo. No dadduma, ti pagbasaran tayo pay, ket gaputa, kabagyam, wano asideggen ka, uray no ammom nga agdadata nga, saan mo't nga nalaing, nga agidalan wano mangiturong, kagapugarod ta kabagyam, di ibutos mulatan. Gaputa ammom, classmate mo idi, ngam ammom met ti kabailan na, tapos itatakot sumango, for example nga agpaydasig, nga leader ti gobyerno, ay kaibutos mulatan, oray no saan met nga dayjay ti linyana. Dagitoy kumati, mangriing kada tayo, kadagitoy nga tiyempo, tattapay laeng apo, ket rugyan tayon, ti panagamiris tapno ti kasta, mapili tayo ti pudno nga mangidaulo kada tayo. Ket no dagitan tumanen ti wagas, ti standard tayo, ti panagpili tayo kadagiti sumarunong nga eleksyon, kaskas din tumanen nga kasla tayo agdandanog iti anginen. So nga dagiti ko managlabas